Ada. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Packing udah aman, tinggal menuju ke Sindoro. Kita nanti via apa? Via Sigedang, jalur legendnya Gunung Sindoro. Bismillah ya, Bismillah. Tunggu ya kabar kita nanti di sana. Sekarang udah pukul 21.16, kita mau segera ke base camp dulu ya. Lokasi. Sindoro, via Sigedang. Oke. Gimana? Sudah di mana? Sudah di Temanggung. Sekarang pukul berapa? Sekarang pukul 12.03. Ntar lagi mau istirahat dulu ya, isi tenaga. Oke teman-teman, alhamdulillah sekarang pukul 00.03 sudah masuk hari Sabtu ya. Ya, Sabtu. Perjalanan yang mungkin 2,5 jam, 13 km lagi menuju ke base camp Sindoro via Sigedang. Tapi kita akan menginap di rumah warga lokal karena kebetulan tempat saya KKN. Mantap. Tunggu ya. Teman-teman, kita makan dulu sebelum lanjut. المحبة يا رسول السلام يا حبيبي. Kenapa motornya ditinggal? Oh ya. Oke teman-teman, tadi ada drama Qadarullah ya, drama habis bensin. Jadi kita harus bolak-balik. Sorry banget untuk Dimas nih. Siap, semangat. Siap ya. Itu Erin satu. Oh iya. Jam 1.15 kita sudah sampai di base camp via Sigedang. Sekarang pukul berapa? Pukul 5.21. 5.21 ya. Kita mau kemana? Mau kemana kita? Jalan-jalan dulu ya. Jalan-jalan dulu. Ujungnya kalau pakai. Enggak, maksudnya kita kan naik pagi ya. Enggak usah pakai jaket. Jam 7 bagusnya. Iya. Golden sunrise-nya. Oke, teman-teman semua, kita lagi di Desa Sigedang. Lagi prepare beradaptasi dulu dengan suhu-suhu sini. Lihat ya, Sindoronya sedang terkena apa ya itu? Awan apa namanya kalau awannya itu? Awan bertopi. Awan bertopi ya. Ada sebutan ilmiah tapi lupa namanya. Iya. Kita harus menikmati keindahan Desa Sigedang dulu yang dihitari bukit-bukit. Ini dingin. Mas kameramen dingin nggak nih? Weh, dingin banget. Dingin. Harus nikmatin dulu ya. Sampai megang kameranya gini. Ngeri deh. Gimana nih teman-teman? في سيرتك يا حبيبي يا رسول الله محمد يا ابن عبد الله. Sekarang pukul 5.30. Kita masih di sini. Masih menikmati suasana dulu. Adaptasi juga ya dengan suhu di Wonosobo, khususnya di Desa Sigedang yang kalau untuk orang yang baru tuh bisa dibilang cukup ekstrim lah ya. Ya, gini dulu teman-teman. Kita nanti bakal siap-siap buat ke base camp lagi.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأمان. Viewnya mantap sekali. Kidal ini. Kidal. Siap-siap. Oke. Mas Amin. Mantap Mas. Ini rumahnya Mas Amin, insyaallah. Gimana? Wah, semangat. Semangat. Cuaca cerah. Kelihatan nggak? Kita ya, kelihatan dulu. Siap-siap trekking nih. Oke, bismillah teman-teman, kita siap-siap menuju ke base camp dulu. Sekarang pukul 8. Hari ini cerah, alhamdulillah. Ya, cukup sedikit berangin aja. Ini mau kan Kita- mau di Sindoro. Sindoro ini pakai KKN semua nih. PPM. Karena memang kegiatan pengabdian sebenarnya. Mengabdi berkat tuh. Biar kameramennya masuk juga nih. Oke. Tahu ya. Nah, teman-teman, semoga diberikan kelancaran hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman menjelang siang. Saat ini kami akan memulai trekking pertama kami menuju Gunung Sindoro via jalur Sigedang. Tetap stay tune. Hari ini lumayan cerah, cuma kita harus tetap waspada juga karena angin cukup kuat ya. Di sisi lain kita bisa lihat kondisi suasana mungkin pancaroba bisa dibilang gitu. Kita harus tetap cek dulu kesehatan dan sebagainya. Terima kasih. Depan 53 di base camp Sindoro, kita jalur via Sigedang. Mungkin cuaca cukup cerah hari ini. Kita nggak tahu di atas, semoga ada yang selamat. Mungkin next time ketemu di pos 2. Oke teman-teman semuanya, kita akan tetap memerhatikan segmen-segmen yang berkaitan dengan safety, keamanan dan seterusnya, karena pendakian ini merupakan sebuah olahraga ekstrim ya, bisa dibilang seperti itu. Kita akan tetap mengutamakan keselamatan di atas semuanya, kurang lebih seperti itu. Bisa dilihat cuaca sekarang. Jadi juga kita udah barusan cek logistik, cek perlengkapan dan sebagainya. Selesai itu sebentar lagi. Ini pukul berapa? Sekitar 11 kali ya. Sekitar pukul 11 ya. Kita akan melaksanakan pendakian ke camp, sunrise camp dulu ini, Pas 3. ke pos 3. Foto-fotonya kayak aplikasi praktikum. Sindoro, gas, gas! Adalah legend of road-nya di sini. Jalur pertama untuk Gunung Sindoro mulai aktif pendakian itu dari tahun 1982 sampai sekarang aktif. Ini jalur yang rentan sepi. Treknya paling pendek. Teman-teman sudah bisa membayangkan kalau dibilang trek paling pendek, terjalnya itu gimana? Kira-kira seperti itu. Terus ada beberapa hal lagi yang mau saya sampaikan, bahwa teman-teman rombongan di area camp tidak boleh mendirikan api unggun. Membuat apa equipment di dalamnya diterapkan di situ. Nggak boleh vandalisme di gunung, kali menulis nama-nama di batu dan lain-lain hal itu nggak boleh. Pickup ini akan langsung ke pos 2. Nah sampai di pos 2 ini teman-teman turunnya langsung di pos 2. Umbrang makan coklat, berangkat. Biarin.
Mantap. Bor up bro. Si Ardi. Waduh, ada mobil. Waduh. Aduh mekanik. Mundur ini. Mundur bener. Di, mana Di? Mantap banget ya ternyata. في رحلة تطوي الدروب بين Terakhir. المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب Oke, teman-teman sudah sampai di pos 2. Tadi barusan naik pickup bareng teman-teman. Gimana rasanya? Mungkin ya lumayan memangkas waktu ke camp ya. Sekitar 30 menit nggak sampai ya. Mungkin 20 menitan ya. 20 menitan Mana paling. Dim? Oke, kita akan segera melanjutkan trekking. Ya, semoga Allah mudahkan ke depan. Semangat. Ingat. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن Mantap teman-teman. والشعوب Ternyata ya seperti jalur pada umumnya ya. Jalur pendakian yang gunung-gunung 3000 kan agak cukup terjal ya. Dan jalur ini ada istimewanya. Apa tuh? Kita dapat sinyal. Nah itu yang terkadang tuh nggak semua jalur punya ya. Iya. Tapi saya karena belum terlalu tahu ya tentang jalur pendakian Sindoro lain seperti Keledung, Alang Sewu dan sebagainya. Mungkin teman-teman yang tahu bisa tulis di kolom komentar ya tentang info-info pendakian yang ada di Gunung Sindoro yang mungkin punya sinyal sepanjang jalan ini ya, seperti yang kita rasakan. Barakallahu fikum. نمضي على درب الصواب 15. Cepat juga ya. Dari pos 2. Matanya mumet dia bang. Ngajakin keluar mulu. Oke teman-teman, ini kita lagi nunjukin keindahan jalur pendakian via Sigedang. Teman-teman dapat bonus view teh, dapat bunga-bunga dan sebagainya. Aman ya. Aman, cepet sih. Halo Mas, gimana? Halo, kita udah menuju pos 3 Batu Tulis. Sekarang udah jam 12.45 menit. Tadi mulai ngap-ngapan dan tadi juga nggak pemanasan, jadi banyak keluar nafas. Mungkin itu saja. Oke, ini Bang Dimas juga sekali daki langsung 3000 dia. Iya, satu lulus. Kapok nggak ini? Cukup kapok ya. Ternyata ada kayu yang runtuh. Oh, teman-teman bisa lihat nih. Dan itu akan halangi kita ya. Ternyata jalur Sindoro sesahdu itu via Sigedang. Kita kalau memang mendaki memang cari jalur-jalur yang sepi kayak gini sih. Rasanya ya Allah, kita buat cepet-cepet sampai nggak? Ya kita harus menikmatin setiap langkah yang kita lalui. Langkah demi langkah, dinikmatin aja. Ya, assalamualaikum teman-teman, kita ada di pos Bayangan waktu tulis pukul 12.10 waktu Indonesia Barat. Tetap semangat. Jam
14 kita sampai pos 3 Bayangan. Waktu tulis dengan ketinggian 2407 mdpl. 70. Semangat. Terus semangat. Ya. Halo teman-teman. Masih semangat ya? Semangat. Alhamdulillah teman-teman, kita udah di Sunset Camp Pos 3. Always. Oke, teman-teman semuanya, kembali lagi kita sudah sampai di pos 3 area camp di ketinggian kurang lebih 2530 mdpl. Di sini trekking cukup tidak terlalu jauh harusnya. Dari kita nanjak dari jam 11 ya. Enggak, Jam setengah 12. harusnya kita di jam 11 itu kita masih di carry di Berarti jam 12 sana. 12 kurang lebih. Tapi ya tadi istirahatnya banyak banget kan. Harusnya kalau nggak istirahat ya 2 jam Standar lah itu ya. standar. Oke, kita siap-siap buat tenda dulu. Semangat. Kasih keras. طويل الشوق يبقى في اغتراب Masak apa, Pak? Masak nasi. Masak nasi ya? في Oke. الحياة من Itu bapak kita satu tuh. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب Cuaca udah mulai gelap dan kita udah makan. Mungkin sekali lagi nanti makan malam. Terus istirahat lebih awal buat persiapan summit besok. Ya tunggu aja ya teman-teman ya. Barakallahu fikum. Teman-teman, alhamdulillah sekarang kita lagi persiapan mau summit. Masak dulu. Gimana bang? Dimasak mie bang. Masak mie dulu ya. Ya kalau masak mie di gunung nggak sama dengan masak mie di rumah ya teman-teman. Nggak bisa perfeksionis itu. Saya mau goreng telur. Nih. Ya meskipun nggak kelihatan banget ya nggak apa-apa ya. Kita lapor nih. Ya seadanya. Teman-teman. Dinikmatin. Maaf biar gak debuan. Oke teman-teman, kita mulai sampai di pukul 2.59 sesuai planning jam 3 pagi. Doakan kita terus selamat ya. Kita udah di pos 4 dengan ketinggian 2773 mdpl. Masuk pukul 3.45. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Langsung mencek lokasi di jalur pendakian Sindoro via Sigedang. Sekarang kita ada di pos 4 dan start summit di pukul 3 pagi. Jadi kurang lebih. Alhamdulillah sekarang 45 menit sudah di pos 4. Di perjalanan ini ya cukup menantang juga ya. Dari pos 3 ke pos 4 itu kita temukan trek ladang bebatuan. Semoga kita diberikan keselamatan sampai ke puncak nanti ya. Ternyata meskipun trek terpendek Sigedang itu curam teman-teman. Bagi teman-teman yang mau ke Sindoro via Sigedang, maksudnya harus benar-benar menyiapkan safety terbaik
Karena teman-teman ini sudah di ketinggian 3010 mdpl. 100 mdpl lagi kita bakal ke puncak Larasati via Sigedang. Semangat. حبا وطاعة وأنصر رضا يا رب قد حل في صدري هو الحب يا الله هو الحب يا الله. Keluarkan dari ketinggian 3132 Putra Sindoro via Sigedang. Teman-teman, ini indah banget, sedang di sabana satunya Sindoro. Kita akan lanjut ke puncak Larasati. Teman-teman di belakang itu sudah naik. Kita sunrise teman-teman. Alhamdulillah hari ini kita sudah di tetap salah satu ya di Jawa Tengah Gunung Sindoro 3153 mdpl. Alhamdulillah saya telah berhasil mendaki dan kita sudah berada di Gunung Sindoro hari ini. It was just the lovers sitting in the car, listening to Blonde, falling for each other. Thinking orange skies, feeling super childish, no don't lover. Selamat pagi teman-teman. Sekarang jam menunjukkan jam 7.28 waktu Indonesia Barat pada tanggal 13 Oktober 2024. Sekarang kita telah sampai di puncak Gunung Sindoro. Ketinggian 3.193 meter di atas permukaan laut. Tetap ikuti kisah-kisah kami selanjutnya dalam program pengabdian masyarakat bukan Veteran Yogyakarta. Oke, alhamdulillah teman-teman, kita udah sampai di puncak Sindoro dengan ketinggian 3153 mdpl. Belakang saya ada Gunung Sumbing. Sekarang kita lagi di puncak Viamus menuju. Ini puncak keempat ya, kalau nggak salah kita kunjungi. Terima kasih doanya. Kita nikmati dulu view-view di Gunung Sindoro. Barakallahu fikum. Perjalanan yang panjang akhirnya telah berakhir. Kami pulang menuju ke base camp untuk bersiap segera kembali ke Yogyakarta. Ucapkan terima kasih kepada keluargaku, Pak Sodik, Ibu, Bapak, Mas Amin, dan yang lainnya, dan terima kasih atas segalanya. Perjalanan kali ini kami cukupkan hingga saat ini juga. Terima kasih kepada semuanya yang telah menonton hingga habis. Semoga Sindoro tetap terawat dan menjadi destinasi wisata yang hijau dan mendukung dalam memperbaiki ekonomi Indonesia ke depan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.